del potencial lugar. Seguimos aquí inspeccionando el lugar de la próxima acampada. Así que señores, preparen sus motores, prepárense, 19 de mayo, lo queremos con nosotros, que esto va a ser una experiencia totalmente renovada, más que el año pasado. Así que aquí estamos en la Asociación de Padres 2017-2019 trabajando duro por los padres del colegio, comprometidos con la unión. Aquí este parque tiene dos ziplines chiquitos para niños, uno que viene detrás, uno que va para aquel lado. En el área mejor tenemos varitas de pescar, que la gente puede pescar el día entero. Oh, mano, pero ¿hay pececitos aquí para pescar? ¿Tú no te vas a tirar pescar? Tilapia. No te caigas, Yoli, por favor. Porque Sí, traigo un chin de pan, pero sí, aquí es suficiente. Esas son pequeñas, pero aquí nosotros tenemos tilapia, carpa, trucha, merobaza, pangasio. O sea que podemos hacer la cena de una vez. Ah, bueno, sí. Nos cenamos una tilapia.